Sang Dimting maneni di sardam ur-uraye iti sasampitmu kaanu nga tao biyaku mailiwakon bara iagip mo nadagsin inak marikrik na gapot na laos na iliw kukin ka dan tanawagan ka abay titawa bare umapasakit ka aguraya biyak ko aguraya isasapit gapot kaawan mo si payku agurayak biyak ko agurayak isasapit mo mamasyan ka tadi kanya rinabi ang sangitan sardang ur-uraye iti sasampitmu kaanu nga tao biyaku mailiwakon bara iagip mo natagsin inak marikrik na gapot na laos na iliw kukin ka tanawagan ka abay titawa bare mapasakit ka aguraya biyak ko aguraya isasapit mo gapot kaawan mo si payku aguraya biyak ko aguraya isasapit mo mamasyan ka tadi kanya rinabi ang sangsangita aguraya biyak ko aguraya isasapit mo pagdatingitan unay ti puso gapot kaawan mo si payku
Somewhere on... Manang bigay.